Hola, hola, buen día para todos. Espero que estén muy bien. Voy a explicar la actividad que vamos a desarrollar. Sabemos que estamos trabajando y aprendiendo los nombres y los sonidos onomatopéyicos que emiten los animales. Voy a necesitar que busquen en revistas o en libros figuras de animalitos y las puedan recortar. Cuando hayan recortado las figuras, las vamos a pegar en una paletita. La paleta puede ser hecha con cartón. Lo pueden hacer con cartón, si tienen cucharas desechables, tenedores desechables o una paletita. El material que ustedes tengan en casita. Y luego vamos a hacer la siguiente actividad. Y es que papá o mamá va a enseñar, a mostrar la tarjetita, la paleta al niño o a la niña. Y el niño o la niña va a decir cómo es el sonido que emite el animal que está observando en la imagen. El gatito hace miau, miau. El león hace rar. El patito hace cuac, cuac, cuac. El pez hace glu, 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 glu. La paloma hace cucú, cucú. La vaca hace mu. El pollito hace pío, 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 pío.